Frères et sœurs bien-aimés, à l'aube de ce nouveau jour, nous recevons un précieux cadeau, l'opportunité de respirer, de recommencer et de faire à nouveau confiance. Chaque lever de soleil est un appel du Seigneur à aligner notre cœur à sa volonté et à renouveler nos forces dans une espérance qui ne déçoit jamais. C'est dans cet esprit que nous nous unissons aujourd'hui en prière, consacrant ce nouveau jour avec le puissant psaume 9, un psaume de justice, de délivrance et de refuge pour ceux qui placent leur confiance dans le Seigneur. La Bible déclare: les méchants sont tombés dans les pièges qu'ils ont eux-mêmes tendus. Leurs pieds se sont pris dans le filet qu'ils avaient dissimulé. Si vous implorez la protection pour votre vie, votre maison, votre famille, écrivez votre prénom, ainsi que celui de vos proches, dans les commentaires. Prions ensemble dans l'unité. Prenez maintenant une profonde inspiration. Élevez votre esprit. Le Seigneur est là et il entend votre prière. Mon Dieu, mon bouclier, mon protecteur, en ce matin qui se lève, je me réfugie sous tes ailes, invoquant ta présence, ton soin et ta protection. Le cœur encore silencieux face à l'aurore, j'élève ma voix et je proclame: Seigneur, éveille à mon départ et à mon retour. Couvre mon chemin de ta puissance, entoure-moi de ta fidélité comme d'une muraille inébranlable. Dans ce monde où tant de forces s'élèvent pour troubler, distraire ou blesser, je te supplie de poser ton regard attentif sur chacun de mes pas. Père, comme le dit le psaume 9, les méchants sont tombés dans les pièges qu'ils ont eux-mêmes tendus. Et je me repose sur cette vérité, croyant que tout piège caché contre moi sera réduit à néant, que toute intention contraire s'effondrera avant même de naître, car tu es mon défenseur. Seigneur, en ce début de journée, je déclare que ma confiance ne repose ni sur ma force, ni sur ce que je peux prévoir ou contrôler. Ma confiance est en toi, le Dieu qui voit ce que je ne vois pas, qui connaît demain avant qu'il n'arrive, qui sonde les cœurs et révèle ce qui est caché. Dieu de justice, Dieu de lumière, ne permet pas que je marche dans l'obscurité. Protège mon âme de ce que mes yeux ne peuvent discerner. Si quelqu'un prépare des pièges en secret, je crois que tu fais échouer les plans du mal avant qu'ils n'atteignent ma vie. Tu neutralises ce qui est tramé dans l'ombre et tu guides tes enfants sur des chemins de paix et de sécurité. Car ton nom est refuge, ton nom est un bouclier, ton nom est une haute tour où l'affligé trouve abri et repos. Aujourd'hui, je prie pour le discernement, pour la sagesse, pour des yeux spirituels ouverts. Que rien ne me trompe, que nulle parole mensongère ne pénètre mon cœur, que nulle intention dissimulée ne s'infiltre dans ma vie. Seigneur, entoure-moi de ta vérité. Place des sentinelles spirituelles autour de moi. Protège mon esprit contre les pensées confuses, agitées, étrangères à ta voix. Protège mon cœur contre la peur et l'insécurité. Protège ma maison comme un sanctuaire de ta présence, un lieu marqué de ton sceau. Que tout plan contraire à la paix qui vient de ton trône soit annulé maintenant, au nom de Jésus. Qu'aucune flèche déguisée en bonté ne m'atteigne, qu'aucune attaque camouflée en amitié ne m'affaiblisse. Que toute influence qui ne vient pas de ton esprit soit ôtée avec autorité. Seigneur, je te consacre l'endroit où je me trouve, le chemin que je vais parcourir, les paroles que je prononcerai, les personnes que je rencontrerai. Que tout ce qui est contraire à ton esprit soit écarté. Que toute chose envoyée avec des intentions troubles soit révélée et stoppée. Car le psaume 9 dit que les méchants sont pris dans les pièges qu'ils ont eux-mêmes cachés. Et je me repose sur ce principe, que tout mal que je ne perçois pas sera confondu par ta lumière. Que tout projet caché contre moi soit démantelé avant même d'exister. Car lorsque tu te lèves en ma faveur, aucun ennemi ne peut rester debout. Quand ta justice se manifeste, l'injustice s'évanouit. Quand ta présence m'enveloppe, aucune ombre ne m'effleure. Je te supplie maintenant, Seigneur, pour une protection spirituelle intégrale. Que mon corps, mon esprit, ma maison et mes proches soient couverts par ta puissante présence. Que je ne craigne aucune mauvaise nouvelle. Que je ne sois pas troublé par des paroles qui égarent, ni influencé par des décisions d'autrui qui voudraient m'éloigner de ta volonté.
Que toute tentative de manipulation soit brisée, que toute porte que tu n'as pas ouverte demeure fermée, même si elle semble prometteuse, que tout piège caché soit exposé et détruit, que tout masque tentant de s'approcher sans être dévoilé perde sa force sous la lumière de ton discernement. Car je crois, je ne marche pas seul, je ne suis pas aveugle, je ne dépends pas du hasard. Je suis gardé, dirigé, protégé par le Seigneur des armées. Aujourd'hui, alors que beaucoup comptent sur ce qu'ils possèdent, sur leurs plans, sur ce qu'ils voient, moi, je mets ma confiance en ta main invisible qui me guide. Je fais confiance à ta parole qui m'avertit. Je m'appuie sur ta promesse qui me soutient. Je me rends à ta protection. Je me soumets à ton soin. Je m'ouvre à ta direction. Même si je ne vois pas le danger, qu'il soit annulé. Même si je ne comprends pas pourquoi, que je te fasse confiance. Même si les jours paraissent incertains, que je reste inébranlable. Car ta vérité est un bouclier. Ton amour me protège. Ton zèle m'enveloppe comme un manteau invincible. Et si quelqu'un tente de m'atteindre avec des paroles mensongères, des gestes trompeurs ou des intentions cachées, je me repose dans la justice du ciel. Car comme il est écrit dans le Psaume 9, le mal qu'ils préparent se retourne contre eux. Le piège qu'ils tendent s'enroule à leurs propres pieds. Je ne me venge pas, je ne réponds pas avec colère, je me repose simplement. Car le Seigneur est mon défenseur, et celui qui me défend est fidèle, juste et invincible. Je reste debout, non par mérite, mais parce que je suis soutenu. J'avance, non par force, mais parce que je suis conduit. Je me repose, car je suis caché en toi. Garde-moi aujourd'hui, Seigneur. Protège chaque décision, chaque rencontre, chaque parole que je prononcerai. Que tout ce qui ne vient pas de ta présence s'évanouisse. Que tout ce qui ne porte pas ton sceau soit écarté. Que je marche sous ton regard, sous ta protection, sous ta couverture, car tu es un bouclier autour de moi. Tu es le rocher solide sous mes pieds. Tu es la lumière qui chasse les ténèbres. Et si ta présence est avec moi, je n'ai rien à craindre. Le Seigneur est avec moi. Et cela suffit. Aujourd'hui, je me remets entre tes mains. Je n'ai pas besoin de contrôler cette journée, ni de prévoir chaque étape. Je t'abandonne tout, car tu es souverain. Tu es le roi des rois, et entre tes mains se trouve le pouvoir de transformer toute situation. Que ce jour soit rempli de ta présence, Seigneur. Que je te ressente à chaque instant, à chaque pas, dans chaque décision. Il n'y a pas de masque, Seigneur, pas de faux semblants, pas de paroles répétées. Il n'y a qu'un cœur fatigué, un esprit assoiffé, une âme qui crie pour trouver le repos. Je ne suis pas ici par hasard. Je ne suis pas venu sur un coup de tête. Je suis venu parce que je te connais, parce que je sais qui tu es, parce que je sais que ton nom est une tour forte, que ton nom est un refuge, que ton nom est une aide dans les moments de détresse. Seigneur, même si les vents de la vie hurlent que tout échappe à tout contrôle, je lève les yeux vers toi avec toute ma foi. Même si le sol sous mes pieds s'est effondré, même si mes jours sont devenus sombres, même si les nouvelles sont mauvaises, je tiens bon. Je tiens bon parce que je ne marche pas par la vue, mais par la foi. Je tiens bon parce que je sais que ta main me soutient lorsque mes jambes vacillent. J'ai confiance car j'ai goûté à ta bonté, j'ai expérimenté tes soins, j'ai été témoin de miracles que toi seul pouvais accomplir. Combien de fois ma foi a vacillé, et pourtant ton amour ne s'est jamais éloigné de moi. Combien de fois ai-je essayé de me battre par mes propres forces, de résoudre ce que seul ton pouvoir peut transformer, et pourtant tu as été patient avec moi. Combien de fois ai-je pleuré en silence dans ma douleur et sans que personne ne le sache? Tu es venu me visiter, essuyer mes larmes et me relever. Mon Dieu, je ne te fais pas confiance seulement parce qu'on m'a parlé de ta puissance. Je te fais confiance parce que je l'ai vécu, parce que je l'ai ressenti, parce que je t'ai senti lorsque moi-même je pensais ne plus pouvoir continuer. Je te fais confiance, car ta présence est le seul lieu où mon âme a trouvé la paix au milieu du chaos. Père, aujourd'hui j'élève ma voix avec fermeté, même si au fond de moi je reste fragile. Je te remets mon passé, car toi seul peux guérir ce qui m'a blessé, libérer ce qui me retient,
restaurer ce qui a été brisé. Je ne veux plus vivre dans l'incertitude. Je veux te chercher avec foi, avancer avec la certitude que tu es avec moi, que tu ne m'abandonnes pas, que tu combats mes batailles, même lorsque je ne vois rien, même lorsque je ne comprends pas. Seigneur, ton nom est secours, et c'est pour cela que je cours vers toi. Ton nom est justice, et c'est pour cela que je me repose dans tes jugements. Ton nom est amour, et c'est pour cela que je n'ai plus peur d'être rejeté. Ton nom est refuge, et c'est pour cela que je trouve la sécurité, même quand les tempêtes menacent de m'engloutir. Peu importe ce que l'on dit autour de moi, peu importe combien se dresse contre moi, peu importe à quel point la victoire semble improbable, j'ai confiance. J'ai confiance car tu es le Dieu qui soumet l'impossible à ta volonté. J'ai confiance car même si tous me tournent le dos, toi, tu restes fidèle. Même si le soutien humain me manque, ta présence ne faillit jamais. Et quand l'angoisse tentera de m'envahir, quand mes pensées voudront voler ma paix, je me souviendrai que tu es le Dieu qui veille sur moi, que tu es le Dieu qui m'appelle par mon nom. Je te ferai confiance même quand les réponses ne viendront pas, même quand les jours sembleront trop longs, même quand la douleur essaiera de me faire croire que j'ai été oublié. J'aurai une confiance, parce que ta parole dit, et je le crois de tout mon être, que tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent. Je te cherche, Seigneur, je te cherche sincèrement, de tout cœur, avec urgence, car sans toi, je ne peux pas faire un pas de plus. Car en toi seul mon âme trouve le repos. Je sais que tu n'es pas impressionné par de beaux discours. Je sais que ce ne sont pas des mots bien tournés qui touchent ton cœur, mais la sincérité, la vérité, l'humilité de celui qui reconnaît que sans toi, il ne peut rien faire. Alors je te le demande, examine mon cœur, sonde mes pensées, les plus profondes, confronte tout ce qui en moi ne te plaît pas. Enlève de moi toute fierté, toute distraction qui m'éloigne de toi. Je veux revenir au centre de ta volonté. Je veux chercher ta présence comme on cherche l'air pour respirer. Je veux t'aimer de toutes mes forces, de toute ma compréhension, de toute mon âme. Car lorsque je te cherche sincèrement, tu te révèles, tu parles, tu agis. Tu es un Dieu qui voit au-delà des apparences. Tu connais les recoins les plus secrets de mon âme. Tu sais les luttes que personne ne voit, les larmes que personne ne comprend, les peurs que je cache derrière un sourire. Mais malgré tout ce que tu sais de ma fragilité, tu m'aimes, tu m'appelles, tu m'accueilles. Je n'ai pas besoin de faire semblant d'être fort devant toi. Je n'ai pas besoin de cacher ma douleur, de dissimuler mes chutes, de maquiller mes fautes. Devant toi, je peux être moi-même. Devant toi, je peux ouvrir mon âme sans crainte d'être rejeté. Et c'est cela qui me pousse à te chercher avec encore plus de sincérité, parce que ton amour est réel, ta miséricorde est authentique, ton pardon est sans fin. Père, je te cherche parce que je sais que mon âme ne trouve de sens qu'en toi. Je te cherche parce que rien dans ce monde ne peut combler le vide que seule ta présence peut remplir. Je te cherche parce que toi seul as les paroles de la vie éternelle. Je te cherche parce que je sais que même lorsque tout s'effondre, tu restes fidèle. Même lorsque tout s'écroule, tu me soutiens. Même lorsque tout en moi crie que rien ne va s'arranger, ton esprit me rassure que tu es au contrôle. Je te présente les promesses que j'ai reçues et qui ne se sont pas encore accomplies. Je dépose devant ton autel les désirs de mon cœur qui attendent encore une réponse. J'ai confiance que ce que tu commences, tu l'achèves. J'ai confiance que même lorsque tout semble figé, tu agis, parce que tu es un Dieu fidèle, parce que tu es un Dieu d'alliance, parce que tu es un Dieu qui recueille chaque larme, chaque cri, chaque prière. Seigneur, souviens-toi de moi, non pas parce que je le mérite, mais parce que je te cherche, non par mérite, mais par foi, non par mes œuvres, mais par dépendance. Souviens-toi des nuits où j'ai pleuré en silence. Souviens-toi des jours où je souriais en apparence, mais saignais en moi. Souviens-toi des fois où j'ai fait le bien et reçu le mal. Des fois où je me suis tu pour ne pas blesser. Des fois où je suis resté fidèle alors que tout me poussait à abandonner.
Je ne l'ai pas fait pour recevoir une récompense, je l'ai fait parce que je t'aime. Mais aujourd'hui, avec le cœur fatigué, je te demande, souviens-toi de moi, regarde-moi, viens me visiter avec ta consolation, soutiens-moi de ta main, fortifie-moi par ta présence, car j'ai besoin de toi plus que jamais. Je sais que le Seigneur n'est pas comme les hommes, qui oublient si facilement. Je sais que le Seigneur n'est pas comme ses amis de passage, qui disparaissent dès que les choses se compliquent. Le Seigneur est le Dieu qui n'abandonne jamais, le Dieu qui va jusqu'au bout avec ceux qui l'aiment, le Dieu qui protège, qui soutient, qui restaure. Alors même quand la vie me dit que je suis oublié, je choisis de croire en ta parole. Même quand le temps passe et que rien ne se passe, je choisis d'attendre avec patience, car je sais qu'au moment juste, le Seigneur agit, car je sais qu'aucun de tes plans ne peut être contrecarré, car je sais que tu n'oublies jamais ceux qui mettent leur confiance en toi. Père, que cette vérité reste gravée dans mon cœur, que même si la peur vient frapper à ma porte, je me rappelle que je suis dans tes pensées, que même si le désespoir tente de m'envahir, j'entende ta voix me dire que tu es avec moi. Que même si tout autour crie que je suis oublié, que ta parole me rappelle que mon nom est gravé dans la paume de tes mains. Car tu es fidèle, car tu es présent, car tu m'aimes. Et si tu ne m'as pas oublié hier, tu ne m'oublieras pas aujourd'hui. Si tu as pris soin de moi, sans même que je m'en rende compte, tu continueras de le faire maintenant. Si tu m'as déjà délivré par le passé, tu me délivreras encore. Seigneur, je te demande, grave en moi ta vérité, marque mon esprit de ta parole, que chacun de tes attributs soit une encre pour mes jours incertains, que lorsque je me sens faible, je me rappelle que tu es ma force, que lorsque je me sens perdu, je sache que tu es le chemin, que lorsque je n'ai plus les mots pour prier, je sache que tu es le Dieu qui comprend même mes silences, que lorsque la peur me saisit, je me rappelle que tu es le Tout-Puissant et qu'aucun mal ne surpasse ton nom. Je ne veux pas seulement prononcer ton nom, Seigneur. Je veux le vivre. Je veux que ma vie soit le reflet de qui tu es, que ton caractère façonne le mien, que ta vérité fasse taire les mensonges que l'ennemi sème dans mes pensées, que ton amour guérisse les blessures que je porte depuis si longtemps. Que ta paix inonde les coins les plus sombres de mon cœur, car je sais que lorsque je connais qui tu es, je n'ai plus à vivre dans la peur, ni dans le désespoir, ni dans le doute. Car ton nom est un bouclier, un refuge, une direction. Ton nom est le roc solide sous mes pieds. Seigneur, tu es celui qui donne la victoire par ta main puissante. Tu es celui qui me protège quand le monde me menace. Tu es ma force quand je suis à bout. Tu es le Dieu des causes impossibles, celui qui transforme la tristesse en joie, qui change la mort en vie, qui efface les cicatrices du passé et restaure ce qui a été brisé. Quand je me sens seul, tu me rassures en me rappelant que je ne le suis pas. Quand tout semble bouché, tu me révèles ton chemin. Et même si les difficultés persistent, je sais qu'en toi, la victoire est déjà acquise, car tu marches devant moi, préparant le chemin et ouvrant des portes là où il n'y avait plus d'espoir. Je te loue, Seigneur, car tes promesses ne faillissent pas. Quand tu dis que tu es avec moi, je sais que je peux compter sur toi. Quand tu affirmes que tu ne m'abandonneras jamais, je sais qu'en toutes circonstances, tu seras à mes côtés, me soutenant, me guidant et me conduisant vers la victoire. Peu importe la taille du problème, peu importe l'intensité de la lutte, tu as promis et ta parole ne revient jamais sans effet. Tu ne m'as pas seulement promis ta présence, Seigneur, mais aussi ta direction, ta force, ta sagesse et tout ce dont j'ai besoin pour affronter les épreuves de la vie. Car ta grâce me suffit. Quand je suis faible, c'est là que ta puissance se manifeste dans ma vie. Quand je me sens incapable, c'est là que tu me rends capable par ta puissance. Seigneur, je déclare que je te fais confiance, non pour ce que je vois, mais pour ce que je sais que tu es. J'ai confiance en tes promesses et je sais que tu es fidèle pour les accomplir. Chaque jour qui passe, je m'attache davantage à toi, je me remets entre tes mains, car je sais que ceux qui espèrent en toi ne seront pas déçus. Je sais que tu es mon abri sûr, mon rocher inébranlable, et qu'en toi je trouve le repos, en toi je trouve la paix.
Seigneur, que cette confiance en toi devienne de plus en plus solide, que je ne chancelle jamais, mais que je demeure ferme, sachant que tu es le Dieu qui ne faillit jamais. Et comme tu l'as promis, je sais qu'avec le temps, tous verront ta puissance se manifester dans ma vie. Car ceux qui mettent leur confiance en toi ne seront pas écrasés, mais élevés. Ils verront ta main puissante à l'œuvre, et le nom du Seigneur sera glorifié. J'ai confiance en tes promesses, Seigneur, et je sais que rien ne peut empêcher ce que tu as déjà décidé pour moi. Ta parole est ma garantie. Ta parole est mon fondement. Et je sais qu'en toi, la victoire est assurée. Tu es mon Dieu, ma forteresse, et en toi, je place toute ma confiance. Peu importe ce qui se passe autour de moi, je sais que tu es avec moi. Car Seigneur, tu n'abandonnes pas ceux qui espèrent en toi, et je suis de ceux qui te font confiance de tout leur cœur. Ma sœur, mon frère, après cette prière puissante que nous venons de faire ensemble, prenons un moment pour méditer le plus profondément sur le psaume 9, un psaume de justice et de refuge, porteur d'un message fort et réconfortant pour nos vies. Dans le psaume 9, nous voyons le cri du psalmiste face à l'oppression, à la douleur et à l'injustice. Il ne demande pas seulement du secours, il proclame aussi une confiance inébranlable en Dieu. Le psaume commence par une déclaration puissante. « Je te louerai, Éternel, de tout mon cœur. » Le psalmiste comprend que, peu importe ce que, les circonstances peuvent lui dire « Le Seigneur mérite toute notre adoration et toute notre confiance. » Le psaume 9 nous enseigne à aller au-delà des difficultés. Quand les épreuves de la vie nous frappent, il est facile de se focaliser sur la souffrance. Mais comme le dit le psalmiste, nous devons nous souvenir que la justice de Dieu se manifestera et que ceux qui font le mal ne resteront pas impunis. Dans les versets 15 et 16 du psaume 9, la parole de Dieu déclare « Les nations sont tombées dans la fosse qu'elles avaient creusée, leurs pieds s'est pris au filet qu'elles ont caché. » Ce verset révèle une vérité profonde. Ceux qui veulent faire le mal finissent par tomber dans leur propre piège. Le psalmiste nous rappelle que Dieu est juste, qu'il voit toutes choses, et qu'il ne permettra pas que les actes mauvais triomphent. Il est toujours là pour délivrer les siens. Mais ce verset nous apporte aussi une leçon précieuse. Bien souvent, lorsque nous traversons des épreuves, nous avons l'impression d'être cernés par les problèmes, comme si tout allait nous submerger. Et c'est justement dans ces moments que nous devons nous rappeler que le Seigneur est celui qui peut nous délivrer des pièges, qui peut nous donner la force de traverser la douleur et la souffrance. Et le verset 17 continue. « Le Seigneur s'est fait connaître par le jugement qu'il exerce. Le méchant est pris au piège de ses propres œuvres. » Le jugement de Dieu est toujours juste et c'est à travers ses actes qu'il se révèle. Quand le psalmiste parle du jugement de Dieu, il ne fait pas seulement référence à une punition, mais à la nature même de Dieu. Il est fidèle, il est juste et il agit toujours en faveur de ceux qui lui appartiennent, pour les libérer des mains de ceux qui leur veulent du mal. Le jugement de Dieu apporte la restauration, fait revenir la paix. Et c'est cela que nous devons attendre lorsque nous plaçons pleinement notre confiance en lui. Mais alors, que signifie cela pour nous dans notre vie quotidienne? En temps d'épreuve, dans les moments les plus difficiles, il est essentiel de se rappeler que notre confiance est en Dieu, celui qui ne faillit jamais. Quand les problèmes arrivent, nous avons tendance à vouloir tout contrôler, à chercher des solutions immédiates ou même à baisser les bras. Pourtant, le psaume 9 nous enseigne à nous reposer en Dieu, à savoir qu'il rend justice, qu'il agit avec équité et qu'il ne délaisse jamais ses enfants. Alors, lorsque vous vous sentez accablé, quand la pression de la vie devient trop lourde, souvenez-vous, le Seigneur connaît votre cœur. Il voit vos luttes et il marche à vos côtés, prêt à vous protéger des pièges que l'ennemi tente de placer sur votre chemin. Dans les moments de douleur, ne perdez pas de vue la justice de Dieu, car elle triomphera toujours. Il agira en votre faveur, parce que vous avez mis votre confiance en lui. Et n'oublions pas une vérité essentielle. En plein combat, Dieu nous offre un refuge.
Dans le psaume 9, le psalmiste affirme aussi que le Seigneur est un refuge pour les opprimés, un abri sûr dans les temps de détresse. Il est cet endroit où l'on peut trouver le repos, même quand tout semble s'écrouler autour de nous. Ainsi, dans les jours difficiles, au lieu de sombrer dans le désespoir, cherchons refuge auprès de Dieu. Il nous promet sa protection, sa restauration et sa paix. Son jugement est juste et il agit toujours pour le bien de ceux qui le cherchent d'un cœur sincère. La partie la plus puissante du psaume 9 reste cette promesse extraordinaire. Le Seigneur est un refuge pour l'opprimé, un abri dans les moments d'angoisse. Verset 10. Quelle promesse immense pour chacun de nous. Peu importe ce que nous traversons, la présence de Dieu est notre abri. Quand nous nous sentons faibles, quand le combat devient trop dur, nous pouvons trouver en lui un refuge sûr. Il ne nous abandonne pas, il nous entoure de ses bras puissants et nous apporte la paix. Dans les moments d'angoisse, il n'existe et pas de lieu plus sûr. Quelle que soit la force de la tempête, quelle que soit la taille des obstacles, c'est en Dieu que nous trouvons un abri solide, une paix qui dépasse toute compréhension. Et notre confiance en Dieu va encore plus loin que l'espérance qu'il nous délivrera. Elle nous pousse aussi à vivre selon sa volonté, à suivre ses commandements. En tant qu'enfants de Dieu, nous sommes appelés à vivre dans la justice, à refléter sa bonté et à diffuser sa lumière autour de nous. Notre confiance n'est pas passive. Elle nous motive à agir, à être des ambassadeurs du royaume de Dieu, à porter sa vérité et sa justice partout où nous allons. Que la paix de Dieu, celle qui dépasse toute intelligence, vienne remplir ton cœur aujourd'hui. Que tu ressentes la protection du Seigneur dans chaque domaine de ta vie. Et que, malgré les adversités, ta confiance en Dieu soit renouvelée jour après jour. La justice de Dieu se manifestera et ses enfants recevront sa protection, sa consolation et sa victoire. Que le Seigneur te bénisse et te garde, aujourd'hui et pour toujours. Si ce message a touché ton cœur, partage-le avec tes amis et ta famille. Diffusons ensemble la paix, la protection et la confiance en Dieu. Laisse ton commentaire et continue à prier avec nous. Rappelle-toi, le Seigneur est ton refuge, il ne t'abandonnera jamais.